بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sүйüktүү bir tuğandar, урматтуу жамаат, бүгүнкү жум'a хутбасынын темасы адилет соода ыймандын белгиси. Бул дегени соодада адилеттүү болуу, жалган сүйлөбөө, так мамиле кылуу, чын сүйлөө, бул анын ыйманынын бар экенинин белгиси. Же болбосо соодада так мамиле жасаган инсандын да жакын арада ыйманга келишине ошол адилеттүүлүгү өзү себеп болот деген маани түшүндүрөт. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам Хадижа энебиздин соодасын жүргүзүүдө Шам мамлекетине келди. Базар аралап, соода сатык кылат эле. Дал ошондо мушриктер, кафирлер пайгамбар жөнүндө мынтип сүйлөштү. Аны Аллах Таала Кур'анда бизге мынтип жеткирет. Астагфирулла билlah. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Sadaqallahu al-azim. Biz мына бул пайгамбарга түшүнбөй атабыз. Пайгамбар болгондон кийин Кудайы аны бардык нерсе менен камсыз кылып коюш керек болчу да. Буга чейинки пайгамбарларды Аллах Таала камсыздап не бир укмуш мыкты кереметтер менен жөнөтпөдү беле. Бул пайгамбар неге андай кереметтер менен жөнөтүлбөдү? Курсак ачкан болсо, ал жебей эле тоюп калыш керек болчу. Эгерде бир нерсеге муктаж болсо, анда ал базарга кирбей эле муктаждыгын Кудай Таала өзү эле берип коюш керек болчу. Эмнеге бул бизге окшоп тамак жейт да, анан муктаждыгын бүтүрүш үчүн базарга кирет деп пайгамбарга көп сын тагышчу. А негизи пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам базарга кирүүдөгү негизги максаты даават кылуу эле. Сатуучу менен алуучунун мүнөзүн оңдоо эле. Сатуудан да, алуудан да мурда эң негизгиси мамиледе эле, мамиле менен дин таркатуу эле. Жакшылап карап көрүң. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам Меккенин кайра мусулмандарга өтүш жылында тагыраагы Аллах Тааланын буйругу менен пайгамбарыбыз Меккени кайра мусулмандардын колуна өткөрүп алуу үчүн келди. Дал ошол учурда маңдайынан Саиб деген инсан чыкты. Ал Саиб пайгамбарыбыз Меккеде жүрүп Хадижа энебиздин соодасын жүргүзүп жүргөн учурда Саиб пайгамбарыбызга соодада шерик эле. Бирок Саиб мусулман эмес, мушрик болчу. Мушрик болгону менен бир да жалган сүйлөчү эмес, жаман мүнөзү жок эле. Пайгамбар анын ошол мүнөзүн жактырчу. Качан гана пайгамбарыбыз Мадинадан Меккеге келип, Меккени кайра мусулмандардын колуна өткөрүп алуу учурунда Саибди көрүп мындай деди: Мархабам би ахи ва шарики. Бир тууганым, шеригим, куш келипсиң, келеми? Кел, бир учурашалы деди. Чындыгында ал Саиб мушрик учурунда да эч качан эч ким менен жалган сүйлөгөн эмес, эч качан эч жерде тополоң чыгарып, сөгүнүп, бузукулук да кылган эмес эле. يا سائب قد كنت تعمل أعمالا في الجاهلية لا تقبل منك وهي اليوم تقبل منك وكان ذا سلف وصلة. سبحان الله. Peygamberden aytkanı karam. Saib, sen nadandık doğruda Ali imanға kelgechekti bir okmuş mıқты işlerde жасайт элең. Эми окмуш мыкты иштерди жасайт элең. Бирок бирөөсү да сенден кабыл болгон эмес. Анткени сенин иштериңдин кабыл болушуна биринчи шарт сенин ыйманга келишиң эле.
Kel bugün muna imanға kel. İmanға keldi. Muna bugünden başlap senin jasagan ar bir жақшы işin Kuday Taala'nın aldında kabul boldu dep bile ber. Ve kana za salaf. Al degen emi murdağı ötüp ketken işler ele. Emi mundan mıljağına dağı bekem bol. Vasıyla emi mundan keyin karım katnaştı bekem kıl dedi. Karan, oşol saiptin adilet mamilesi akırındık menen jürüp anın çın süylösü, buzuku bol bolsu, adep ahlaklı bolosu anı imanға akırındık menen türttü. Bolgonda da soodadagı adilet mamilesi, soodadagı çın süylösü, soodadagı en mıқты münözü anı en akır ayağında imanға alıp gelip türttü de karan. Tema mıқты qozgolgon. Adilet, soda imandın belgisi. Peygamberimizin doğrunдағы sahabaların köpçülüğü sodager bolgon. Peygamber özü, jana peygamberinin aylanasınдағы sahabalar boş iş kılbay jürgen adamды көрse aybay jek görüşçü. Abdullah ibn Mas'ud, Allah mandan razı olsun. Al mınday deydi. İnni la akrah an ara ar-rajul farigan la fi amri dunya ve la fi amri ahireti. Men je dünya işi menen alektenbey, je ahiret işi menen alektenbey boş jürgen, arsar jürgen insanды uşunçalı jek көрüp andan jirkenem. Je dünya menen alıp uruşpayt. Je ahiretke misal gül azık kamdabayt. Men mындай insandardı çel kabактын ортосундағы eç nersege jaraksız, eç nersege mындай kereги тийбеген nersedey dep bilem dep jek көрчү. Bazar degen al soda satık, al bir gana bayu emес. Soda satık, al insan uğurluktan özün tıyu, tilemçilikten özün tıyu. Soda satık degen al kapitalı göbeyse kimdir biröge jardan berүү, meçit salуу, jetimderdi kepildikке alуу, jana başka uşunдай. Özünün үй бүлөсүn mıқты kılıp kamsыздап, керек болса başka jaranдарга da jardan berүү. Өлкөнүn өнүгүүsүнө көмөк көрсөтүү деген түшүнүк, soda деген маани. Чындап айтканда, чыныгы содагердин орду таптакыр башка. Чыныгы содагердин орду таптакыр башка. Анткени inna at-tajira al-amin saduq lahu makana 'inda Allah Taala. Чыныгы аманатка бекем чын сыйлөгөн adilet sodager al anın ordu Allah'ın aldında. Allah anın ordun ebegeysiz büyük kötörgön. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerek bolsa korkpos tobokelçi жалган сүйлөбөгөн аманатка бекем adilet sodager al бардык тараптан ырыскыланган. Allah аны эч качан хур калтырбайт деп мактаган. Adilet sodager al Allah anı menen Allah birge. Qarang, adilet sodager bolsa anı menen Allah birge. Al degeni Allah'tın jardamı daim anın üstüne düşüp durат. Жақшылап oğun. Abu Hurayra radıyallahu teala anhu Allah'ından razı olsun. Abu Hurayra rivayet kılıp atadı. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz mınday dedi. Qala Allahu Teala. Allah mınday dep aytты dep Peygamber bizi jetkirip atadı. Ana salisu şerikeyn ma lem yakun. Ahaduhuma sahibah. Fa iza khana kharajtu min beynihima. Ya Allah. Qarang endi. Men sodada bolsun, başka dıykançılıkta bolsun, aytor kanday gana şerikteş jumuş bolbosun, iki şeriktin üçüncü jardamçısı menmin dedi Allah. Qarang. İki şeriktin üçüncü jardamçısı menmin, ökönü jardam berip turgan menmin. Egerde birөөsü ekinçisin ele kıyanat kılıp koyup olsa. Adilettүүлүгүнөн tayıp, amanattığынан ketip, жалган süylöp ele koyup olsa, menin jardamım alarga jaap turat. Eğer de
кыянат кылып кое турган болсо, анда мен алардын алдынан чыктым. Менин мээримим да, кечиримим да, берекем да, жардамым да алардын алдынан чыгып кетет деп атат. Караң. Демек, мыкты аманатка бекем, чын сүйлөгөн, адилеттүү соодагер болсо, Аллахтын жардамы аны менен бирге. Эки шерик соодада, эки дыйкан жер иштетип атат. Бири-бирине эле кыянат кылып кое болсо, менин жардамым жаап тура берет, берекем куюлуп тура берет деп атат. Ал-баракату фир-ризк. Демек, адилеттүү аманатка бекем соодагер же дыйкандын рызкысында береке бар. Далил. Хакаб ибн Хизам, Аллах мындан разы болсун, ушул сахаба риwayat кылып атат. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям мындай деди. Ал-бай'ан бил-хияр ма лам yatafarraqa. Сатуучу менен кардар алар тандоо укугуна экөө соода кылган жеринен жылып эле кетпесе. Жылып кеткенден кийин баягы тандоо укугу бузулуп калат. Ошол жерде жок мен сатпай калдым, жок мен албай калдым деп бузуп сооданы бузганга акылуу деп атат. Fa in saddaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima. Subhanallah. Эгерде экөө тең чын сүйлөсө, сатуучу да, кардар да чын сүйлөсө. Wa bayyana экөө тең сатып аткан нерсесинде, же алып аткан нерсесиндеги кемчилдикти ачык, айкын көрсөтүп айтса, мына ол жерде мында кемчилдиги бар деп. Анда бурика lahuma экөөнө тең Аллах тараптан береке куюлуп жаап турат. Wa in kadhiba wa katama muhiqa baraka. Эгерде экөө тең жалган сүйлөп, бири-бирин алдап, кыянат кылып, кемчилдиктерин, товардагы кемчилдиктерди жаап жашырып турса, анда демек сатуучунун да, кардардын да жашоосундагы, акчасындагы береке кетти дейт пайгамбарыбыз. Өчүрүлдү. Subhanallah. Адилет соода, адилет соодагер, аманатка бекем соодагердин соодасында береке бар. Адилет соодагер анын даражасы кандай? Да талдап көрөлү. Fi a'la manazilil janna. Ал бейиштин эң жогорку орундарында, эң бийик орундарында. Subhanallah. Ал болгону соодагер, бирок адилеттүү. Соода илимин мыкты билет. Кынтыксыз мыкты билет. Эч качан арам аралаштырбайт. Арам бул жакта турсун, арам адал экендиги билинмеген күмөндүү нерселерди да соодасына аралаштырбайт. Дал ошондой адилеттүү соодагердин орду каякта? Анын орду эң бийик бейиште. Анда угуп көрөлү. Абу Саид ал-Худари, Аллах мындан разы болсун, ал мынтип риwayat кылды. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям мынтип айтты. Ат-таджиру ас-садиq al-amin ma'an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada yawm al-qiyamah. Sadaqa Rasulullah. Subhanallah. Чынчыл, аманатка бекем, адилеттүү соодагер ал кыямат күнү пайгамбарлар менен, чынчылдыр менен, шейиттер менен бирге болот. Subhanallah. Пайгамбарлардын орду кайсыл жер? Пайгамбарлардын орду бейиштердин эң бийиги болгон Фирдавста болот. Демек, адилеттүү, аманатка бекем, чынчыл соодагер дал ошол пайгамбарлар менен бирге болот. Соода бул жихад. Соодагер бул күрөшкө чыккан инсан. Кадимкидей жихадка чыккан инсан. Базарга келген соодагер ал жихадка чыккан инсан. Бирок менин сөзүмдөн мындай бир кыйшык нерсени түшүнбөй түз маанини кабыл алгыла. Соода, базар бул күрөш. Ал эми соодагер ал күрөшкөн инсан. Эмнеси менен? Сөздүн төркүнүнө көңүлүңүздөрдү бурам. Кайсы бир сахаба табииндердин бирөөсүнөн чынчыл, аманатка бекем, адилет соодагер жөнүндө сурашты. Ахуа ахаббу илейхи авил мутафарриг лил ибада. Ошол базарга чыгып иштеп жаткан аманатка бекем, чынчыл, адилет соодагер жакшыбы, же биротола анысын таштап, кыбланы карап эле, сүлкүлдөп эле, теспесин тартып намаз окуган
ibadatçıl жақшы өтеді. Ал айтты, әлбетте, базарға шығып, иштеп жатқан әділеттүү, чынчыл, аманатқа бекем содагер жақшы. Эмнеге дешти? Анткени лианнаху фи жихад, анткени ал күрөштө, ал жихадта жүрөт. Я'тихи шайтан мин тарикил микял вал мизан. Анткени шайтан ага карама каршы, ал шайтан менен жихад кылат. Шайтан менен күрөшөт. Шайтан кайсыл тараптан келет ага? Оңунанбы, солунанбы, алды аркасынан келеби десе, жок, шайтан ага таразы менен метр аркылуу келет. Таразы өлчөм менен метр, грамм, миллиграмм, килограмм, тонна аркылуу келет. Ушуну кичине алдай койгун, баякы бөксө жериң толуп калат. Муну ол жерден кичине алып калган эле, баякы кем жериң бүтөлүп калат деп, шайтан улам анын тили менен кулагын жана жүрөгүнүн түбүн кытыгылай берип, ага жалган сүйлөөнү, алдоону үйрөтөт. Дал ошол жерде шайтандын таразы аркылуу, грамм, килограмм же метр аркылуу келгендигин байкап туруп, чын сүйлөөсү жана аманатка бекем болуусу анын чында беле шайтан менен жихадта карама каршы болуп аткандай. Субханалла, мыкты сөз. Караңчы, кандай гана мыкты сөз. Ошондон мен базарда жүргөндөрдү кагылайындар. Силер күрөшкө чыктыңар. Силер базарга эмес, силер чыныгы күрөшкө чыктыңар. Ким менен? Шайтан менен. Таразаңарда, метриңерде, өлчөөдө, граммда, килограммда мисалы, кимдир бирөөнү алдап байымын дедиңерби, силер шайтандан ошол күнү жеңилдиңер. Хасан ал-Басри мындай дейт. Ла тазалу кариман алан нас. أو لا يزال الناس يكرمونك ما لم تعاط ما في أيديهم. Дайым ел арасында кадыр баркка ээ болуп жашайсың. Же болбосо адамдардын баары сизди сыйлап, барктап, кадырлап, урматтап жашашат. Качан? Эгерде сиз алардын колундагы нерсеге муктаж болуп көзүңүз түшүп эле, мага ошонуңардан берип тургулачы деп тилемчилик кылып эле калбасаңыз, сурап эле калбасаңыз, алгандан көрө мынтип бергилечи дегенден көрө ме деп үстүнөн берген кол артыгыраак. Файда фаалта залик, эгерде сурап тилемчиленип кала турган болсоң, истахаффу бик, сени ушунчалык жеңил санашат. Канчалык жасакерленип жасанба, канчалык боюңду түз кармап өзүңдү көтөрбө, сен алардын алдында өтө жеңил салмактасың. Вакариху хадисак, керек болсо сени менен сүйлөшкөнү да жактырышпайт. Анткени сен алардан дайым тиленип турасың. Вабгадунак, дайым сени жактырбай, сага ачуусу келип турушат. Андыктан базарга чык, чын сүйлө, суда кыл, алдава, туурасын айт. Аллах өз аятында стаъуду билlah, рижалун ла тулхихим тижаратун вала бай'ун ан зикриллах ва иқамис салах ва ита'iз закah. يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العظيم. Рижал, чыныгы эркектер бар деди. Эркектер көп. Базардын ичинде, базардын сыртында, жашоодо тигил эркектер көп. Эркек бар. Бирок ошол эркектердин ичинде дейт Аллах Таалам, рижал, чыныгы эркектери бар. Ла тулхихим тижара вала бай'. Аларды соода, сатык, дыйканчылык жана башка дүние кызыкчылыгы аларды Алланы зикир кылуудан, намазды тургузуудан, зекет берүүдөн эч бир соода алагды кылып тоса албайт, алаксыталбайт аларды. Алар чыныгы эркектер. Эмнеге десе, ал чыныгы эркектер эртең жүрөктөр менен көздөр аңтарылып, алайып кала турган кыяматтагы күндөн коркушат. Ошол себептен алар намазды өз учунда тургузушат да, бүткөн соң анан соодасына кайра кетишет. Соодага барганда
Boldu, namaz okup gelip aldık, emi bilgen ırыбызды ырдай bereyli debeydi. Oşol bazarın içinde de kudum namazdagıday mamile kılışat. Alar adilet mamile kılat. Jalgan süylebeyt, çın süyleyt, çınçıl bolot, amanatka beken boluşat. İslam alimi aytat. Men şagalethu emvaluhu anis salah huşra ma'a sahibil mal ay ma'a Qarun. Qaysi bir insandı namazından korosundagı 4 tülüktün biri alagdı kılıp namazın unutturup koysa, namazды öz duruşunda turguzudan aladı kılıp namazını geçiktirip koysa, demek al kıyamatta bay bolup birok imansız ölgön Qarun menen tirilet. Qarun kafir menen tirilet dedi. وَمَنْ شَغَلَهُ مُلْكُهُ عَنِ الصَّلَاةِ حُشِرَ مَعَ فِرْعَوْنَ. Alemi qaysi bir insandı namazından özüne berilgen mansap alaqsıtıp koya turgan bolsa, anda al kıyamatta Faravon menen Firavun menen tirilet. وَمَنْ شَغَلَهُ وِزَارَتُهُ عَنِ الصَّلَاةِ حُشِرَ مَعَ هَامَانَ. Alemi kimdin moyunna yüktölgön joopkerçilik namazdan tıyıp koysa. Menin moyunumda şu bir joopkerçilik işler var. Maga jogor jaktan tapşırılgan, men oşonu atkarбасам bolboyt. Biz hem şu namazı sol üçün turguza alбай атабыз da dep şıltoonu moyuna yüktölgön joopkerçilikке şıltay turgan bolsa, anda al kıyamatta Haman degen kafir menen Firavundun vaziri menen tirilet. ومن شغلته تجارته عن الصلاة حشر مع أمية بن خلف في الدرك الأسفل من النار. Alemi kimdi bazarda kılıp жатқан sodası namazdan alagdı kılıp namazды turguzudan, namazды okuudan alıstatıp koya turgan bolsa anın sodası, bile versin al kıyamatta tozoktun en tüpküründe Umayye ibn Halaf degen paygambarga jala japkan, takır ınanbay, işenbay, iman keltirbey ötüp ketken Umayye ibn Halaf degen kafir menen tirilet dedi. Allah öz ayetinde estağudu billah soda jönünde veylun lil mutaffifin. Ay veylun lil mutaffifin إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون صدق الله العظيم. Egerde bir nerseni satıp alganda dıykançılık bu sizde göyrek kılıp elemen paydama tarazanın bul tarabın oorlotup berbeyspi dep alıp jatkanda oor kılıp salmaktуу kılıp satıp alıp, birok elge satıp jatkanda tarazadan je metrden aldap jеңil je kıska kılıp satkandarga, ушундай соодаgerlerге tozoktun içinde tozoktor özü korkkon çoң bir örön bolsun dep Allah kargады. Karabaysızbı? Soodada uşunçalık tak bolun. Ayat түшүнүктүү болуу үчүн men bolu ötkön bir okuyan aytam. Tabiinlerin doğrunda bir tabiin Dakhaltu ala marid, bizdin ayılda jaşap jatkan ayıldaşыбыздын ооруп калганын угуп, andan kabar algany kirdim. Waqat nazala bihil maut. Anın al töşöktө jatkany, al ölüm oorusu ekeni barыбызга маалым эле. Анткени al ötө катуу эле. Biz аны taanıybыз. Barыбыз жакшы билебиz. Al ahvalды sorap, janına oturup, baş jagyn ötüp, faja'altu ulaqinuhu shahada. Men aga ashhadu an la ilaha illallah ve ashhadu anna Muhammeden abduhu ve rasuluh degen sözdü ulam kıykırıp aytıp, anan türtüp, aytыңыз ушуну degendey işara kıldım. Ve lisanuhu la yantiq biha. Birok al takır tili kürmöge gelip anı süylögüsü gelbedi. Bir de tiyaka, bir de biyaka tıvırçılanıp menden yüzünü kaytarıp attı. Esi op kalat. Kayra esine gelet. Kaçan esine gelgende anan men mıntım. Ya ahi, ve tuğan, ve ayıldaş, sizge ne oldu? Vakat mali ulaqqinak şehade ve lisank la yantiq biha. Bayatan bermenin şehadanı özüm kıykırıp aytıp atam kulağınızga uquluqtuğu kılıp. Ança-munça erçip aytasmı meni?
Kelingиz ökөөz çok aytaylı desem takır süylөгүңүz kelbeyt da. Sizge emne boldu? Dep taң kalıp surap uzatsam. Ya ahi, maňa karap şunçalık kakanaqtap, közlerine jaş gelip, öňdöri bop-buz bolup, ya ahi, lisanul mizan ala lisani yemna'uni minan nutq bih. Ey tuğanım, munawul tilimdi menin tarazamdın tili ıldıy basıp süýletpey atpaýby? Aytaýynly dep atam. Oşa sizdi erçip kaytalayınlı dep atam. Al sözlü bilem. Ova bilem. Birok ayttırbay atat da. Tarazamdın tilimdi ıldıy basıp ayttırbay atat. Mana men ayttım. Kagılayın. Bul sizge jat emes go. Siz kerek bolsa hayya alas salah, hayya alal falah, namazga kelgile, dozoktan kutuluğa kelgile dep namazga çakırgan azanlарды ukkansız. Aşhadu en la ilahe illallah ve aşhadu enne Muhammeden abduhu ve rasuluh degen sözden kabarsız emesiz. Barız aytıp жүретілек қой, сіздер айтатылыңыз. Emnege ayta albayız? Demek siz tilingizdi, tarazаңыздың tili ıldıy basıp atsa, bazarga çıkkanda aldayt bilеңiz. Siz metrden kıskartıp, tarazadan aldap, satat bilеңiz. Desem, la, çok. Wallahi, Allah'tan ısım menen ant içip aytam. Walakin ma kuntu aqif muddat li akhtabir sihhata mizani. Bolgonu şunday da, tuğanım bolgonu şul. Uzak mönet men tarazamdın tak ekenin karabay kalgan jerim var da. Tarazamdın tak ekenin karabay kalgan jerim var. Daim özü bazarçılar bazarga kirgende tarazasın bir tekşerip koyuş gerek bolçu. Satarman üçün, sodeger üçün. Söz türde kirgende metrin bir siyere ölçöp özü tak je tak emes degen. Tarazanın tak je tak emes eken bir siyere ölçöp alış gerek bolçu. Men oşol uzak mönet tarazamdın tak emes ekenin ölçöböy koyup turmun. Oşol karabay koygondugum üçün kebir kardarlarga aldap satkanımdı emi bilip atam. Men ataylap aldagan emesmin. Tarazam tak bolboy kalgandygyn emi bilip atam. Mına oşol men karabay taktabay koygon tarazanın momunday bolgon tili menin bugün tilimdi şahadadan üşünüp tosup atat deydi. Kagılayın. Metrdi kıskartıp materialdan je bir jıgaç, jose temirden kiçine önemdöşüň mümkün, biroq sen imanыңдын kıskarıp atkan unutma. Tarazadan allaşың mümkün, biroq dal oşa sen aldagan, aldap satkan tarazanın tili senin tilingdi. Akırkı gözürmemde şahadaga keltirbey tilingdi basıp koyorun, takır unutma. Malik ibn Dinar aytat. Dakhaltu ala jarin li. Koşnam bar bolçu. Dal oşol koşnama kirip kaldım. Waqat nazala bihil maut. Al ölüm töşөгünde jatkan eken. Bala çakası çeypy çıkıp kirip koyosuz bu atabız jaman abalda degenden şaşıp kirdim. Abalı oor. Öňdörü kararıp ketipdir. Ve huve yaqul Jebelayn min nar, jebelayn min nar. Men kirgendele meni tiktep durup, "Vay! Tozokton bolgan eki to, tozokton bolgan eki to." Debele kıykırıp attı. Bu kollar meni onu kaytarıp atat. Anı basıp alçuday. Kultu ve ma taqul. Akırın alına kelip, emne dep atas? Bay bolgur. Emne dep atas? Dedim. Almaga, ey Ebu Yahya. Ey Yahya'nın atası Malik. Kana li mikyalan. Akil bi ahadihima ve aktal bil akhar. Menin iki tarazam bar ele. Mende iki taraza bar ele. Elden bir nerseni satıp alganda, je ölçöp alganda, alardan köp alış üçün men özümdün paydama tarazany buzup koygon elem. Elden bir nerseni satıp alganda, buzuk tarazam menen satıp alıp, kayradan elge satkanda ekinci tarazam menen kayra
алдап сатат элем. Ордумдан турдум дейт Малик ибн Динар. Таразаларды мындай кылып көрсөм, дал ошол өзү айткандай экен. Дал ошол өзү айткандай экен. Элден алганда алардын акысын жей турган тараза менен, элге сатканда дагы алардын акысын жей турган, алдап сата турган эки таразасы бар экен. Өлчөп көрсөм дал ошондой. Эки таразанын кармып алып, сынгыча талкаладым. Эй Абу Яхья, ушул эки тараза менин түбүмө жетти. Бүгүнкү менин көзүмө көрүнүп жаткан оттон болгон чоң эки тоо дал ушул элди алдаган менин эки таразым деп атып, ал ла илаха иллаллахты айтпай ыймансыз өлгөнүн өз көзүм менен көрдүм дейт Малик ибн Динар. Андыктан содада адилеттүү, чынчыл, аманатка бекем болууга чакырам. Аяттарга садакаллахул азим, хадиске садака расулухул карим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.